Resep cara membuat es kelengkeng Yakult ala Dapur Halal. Bahan-bahan yang dibutuhkan: 100 gram Nata Decoco, 1 cup es krim, 250 gram buah kelengkeng, es batu secukupnya, 50 gram biji selasih, 5 botol Yakult. Cara membuat: masukkan es batu secukupnya, masukkan Yakult, masukkan buah kelengkeng, masukkan Nata Decoco, masukkan biji selasih. Terakhir, tambahkan es krim. Es Longan Yakult siap dinikmati. Selamat mencoba!